Ma kēia ʻike hoʻokahi ʻana nō a ua Kemalu nei i ua keiki nei. No laila, lilo ihola kona manaʻo nui ʻana iā ʻAiwahīkūpua i mea ʻole. Pau loa akula ka waihona manaʻo o ua Kemalu nei iā Māna. Me he anu lā e piʻi mai ana ua aliʻi wahine nei i ka māʻeleʻele o kēia mea he hauʻoli. E ake ana hoʻi e loaʻa ʻo Māna iā ia. A laila, nalu ihola A laila, nalu ihola ʻo ia i loko ona ke i ke kumu e loaʻa ai. I ia manawa, ʻōlelo malū akula ua Kemalu nei i ka punalua iā Puakaʻakuli. ʻAʻole paha e loaʻa iaʻu kēlā keiki, a laila pane koke maila ʻo Puakaʻakuli, Ua loaʻa. ʻO kuʻu wahi kaikaina ka mea e loaʻa ai. ʻO kō wahi punaluʻu ʻuʻuku, ʻo kou mea ia nāna e lawe, a laila holo aʻela ia manaʻo iā Kemalu. No ka mea, ʻo ko Puakaʻakuli makemake loa ia e lilo ʻo Kemalu iā Māna, ʻaʻole hoʻi e lilo ʻo ʻAiwahīkūpua iā ia. I ke ahiahi ʻana iho o ua lā nei, hoʻi akula nō hoʻi nā aliʻi a pau a me a me ua Kemalu nei a hiki i ka hale, me ka lawe pū naʻe o ua aliʻi nei, a me ka lawe pū naʻe o ua aliʻi wahine nei iā Kalīpōhuehue i ona lā, i mea hoʻi nāna e lawe hele ʻo ia a hiki i kahi o Māna. I ko Kemalu hoʻi ʻana me Kalīpōhuehue a hiki lāua nei i ka hale, noho ihola lāua nei a i ke aumoe ʻana. Ua hoʻomākaukau mua ke aliʻi wahine i kona mau ʻaʻahu maikaʻi a pau a me nā mea ʻala he nui wale. Ia manawa, ʻōlelo akula ʻo Kemalu i ke alakaʻi, Pehea lā kāua e hiki ai? A laila ʻōlelo maila ʻo Kalīpōhuehue penei, E wahī aku kāua ma kēia wahi o ka hale. ʻAe maila ke aliʻi wahine, a laila, ʻo ko lāua wahī akula nō ia ma ke kū o ka hale. ʻO kahi hoʻi ia ʻaʻole he kīʻē ʻia. A puka lāua nei i waho, ʻike ihola lāua nei ua moe nā aliʻi a me nā koa. ʻO ko lāua nei piʻi akula nō ia ma kahi kanaka ʻole, a hala maila a hala maila kauhale. Piʻi akula nō lāua nei a ma waho o ka pā o ka hale o Māna. A ma laila ʻo Kemalu i noho iho ai. A laila, kēnā akula kēia iā Kalīpōhuehue e komo i loko o ka hale. Ia manawa, ua honi, ua honi mai ʻo loko o ka hale i ke ʻala o ka pāʻū a me nā ʻaʻahu ʻē aʻe nō o ua Kemalu nei. Lawe ʻia akula ke ʻala o ia mau mea e ka makani. A loaʻa akula i ka pou o ka ihu o ka poʻe kamaʻāina o loko o ua hale nei. He ʻū wale nō kā lākou i ke ala. Pane aʻela ka makuakāne o Māna, ʻAʻole kēia he ala ʻē aʻe, me he mea lā ua iho aku nei ʻo Māna i kai, a ua ʻike ʻia mai nei e kekahi o nā aliʻi o kai, a ʻoi aʻe kēia ma waho o ka hale, akā, e kakali naʻe hoʻi kākou. Akā, e kakali, kakali naʻe hoʻi kākou i ka hope o kēia mea ala. Ia pau ʻana nō o kā lākou lā ʻōlelo ʻana, komo akula ʻo Kalīpōhuehue i loko o ka hale. A hoʻōho like maila lākou lā me ka pane mai o ko lākou mau, ko lākou lā mau leo. ʻO ʻoe nō kā kēia mea, ʻo ʻoe nō kā kēia ma waho A laila, pāpā akula kēia iā lākou lā, Mai walaʻau mai ʻoukou, e noho mālie ʻoukou. A laila, nīnau maila lākou lā, He aha kēia? Pane akula ʻo Kalīpōhuehue, ʻO, ʻo ke aha mai auaneʻi kā ʻoukou? E aʻe ke aliʻi ma waho. ʻO wai ma waho? Wahi a nā kamaʻāina. A laila, haʻi akula ʻo Kalīpōhuehue, ʻO Kemalu? A he aha lā kāu mea i alakaʻi mai nei i ke aliʻi i uka nei i ka mea makaʻu? A laila, ʻōlelo akula kēia i nā kamaʻāina, ʻAʻole naʻu, nāna nō. No ka mea, ua ʻike ke aliʻi wahine iā ia ala i ka iho ʻana. aʻe nei i kai, ʻo koi lā koi, ʻo koi lā koi mai nei nō ia iaʻu e piʻi mai. No laila, ʻaʻole māua i moe iki a piʻi wale maila nō māua lā. A laila, lilo aʻela kēia mau ʻōlelo he mea kaumaha i mua o nā mākua o Māna. Iā lākou e kamaʻilio ana, aia nō ua keiki nei ke moe maila nō i luna o ka hiki aʻe. I ia manawa, ʻōlelo akula ua wahi alakaʻi nei i nā mākua, Ua lohe akula nō ʻoukou e kiʻi aʻe wau i ke aliʻi wahine e noho mai nei i ke anu. A laila, kiʻi akula ua wahi alakaʻi nei iā Kemalu. Alo akula kēia. ʻO ko lāua nei hele akula nō ia a hiki i ka puka o ka hale. ʻO ke komo akula nō ia o ua Kemalu nei i loko o ka hale. I ia manawa, nānā akula ʻo Kemalu, a ʻike akula iā Māna e moe mai ana i luna o kahi moe. ʻO ko ia nei hele akula nō ia a noho ana, a noho ana ma ke poʻo o Māna. I ia manawa, hōʻala aʻela ua Kemalu nei iā Māna, a ala aʻela kēlā, a laila lele ihola nō ua aliʻi wahine nei, honi nō i ka ihu. A laila, pane akula kēia i iā loko o ka hale, Pehea māua, pehea māua e nalo ai? ʻŌlelo maila ka mokuahine a me kekahi poʻe ʻē aʻe o loko o ua hale nei, ʻAʻole o nalo. I ia manawa, kaumaha loa ihola ka manaʻo o ua Kemalu nei no ka hōʻole ʻia ʻana mai, ʻaʻole e nalo. ʻĪ ihola, ʻī ihola ia, Kā! Inā paha māua e nalo, a laila ua pōmaikaʻi loa kēia luhi ʻana oʻu i piʻi mai nei i ka lōʻihi a me ke anu hoʻi i ke kēhau o kēia ʻāina makamaka ʻole. Hoʻokahi nō makamaka o koʻu manaʻo. ʻO hoʻokahi nō makamaka o ka manaʻo. Na ka manaʻo i hāpai, haʻalulu, haʻalulu ʻē kuʻu nui kino. I ia manawa, pane maila ka moku kāne o ua keiki nei, E manaʻo ana nō kā ʻoe e lawe loa i kou kanaka i kāne mua i kāne mau loa nāu? Kainō a ʻo ka ʻono wai nō a pau aʻe o ke aliʻi, hoʻi aku nō ʻoe. I ia wā nō i hoʻohiki paʻa mai ai ʻo Kemalu i mua o lākou, ʻAʻole pēlā koʻu manaʻo. E lawe loa ana nō au ia nei i kāne mau loa naʻu. Ke nalo naʻe māua iā ʻoukou no ka mea, ua lawe i loko oʻu ka makemake ʻana, ka makemake ʻana iā ia nei mai kēia pō aku a mau loa aku. E like me ka nui o ko māua mau lā e nalo ai iā ʻoe, a pēlā nō ka lōʻihi o ko māua manawa e noho ai. A laila, ʻōlelo maila ka moku kāne o Māna, Ua nalo ʻolua iaʻu. A laila, ia lohe ʻana o Kemalu i kēia mau huaʻōlelo nalo a ka moku kāne o ua keiki nei, ʻo ka pae akula nō ia o ia nei i nā kamaʻāina o ua hale nei e hele. ʻO ka hoʻomākaukau aʻela nō ia o ka poʻe o ua keiki nei i nā ukana, i ke kapa, ka moena, ka ʻai, a me ka iʻa. ʻO nā pono nō a pau, a pau loa. A mākaukau kēia mau mea, ʻo ko lākou nei piʻi akula nō ia i ua pou nei a hiki he pali. He ana i waenakonu o ua pali nei, ʻo kēia ana, he lua hūnā. ʻO ke kaula e hoʻokuʻukuʻu ai, he kāeʻe, a he noni ka haka e noho iho ai. I ia manawa, hana ʻia ihola ka haka o lāua nei a paʻa. Hoʻokuʻu ʻia ihola ke kāne ma mua, a hiki ihola ua kāne nei i ke ana, ʻO ua aliʻi wahine nei aku nō hoʻi ma hope, a ʻo nā pono iho nō hoʻi o lāua nei ka hope loa. I ia manawa, pau ka ʻike ʻana a nā mākua i ka maka o lāua nei, a me ka lehulehu, a me ka lehulehu hoʻi a pau. Nalo lāua nei, ʻaʻole i loaʻa i loko o nā mahina ʻaʻole i loaʻa i loko o nā mahina ʻehā. A ʻo ka mea nāna e lawe aku ai. A ʻo ka mea nāna e lawe aku ka ʻai a ua aliʻi a ua aliʻi nei me ke kāne, he ʻiole, a he manu ka mea nāna e lawe ka wai. A i ka hoʻi ʻana o nā mākua a hiki i ka hale, lawe aʻela lākou i ko lākou mau pono a pau, a ʻo ka hale hoʻi, puhi ʻia aʻela i ke ahi. A pau ia, hele nā mākua me ka lehulehu a pau, a, a me ka lehulehu a pau ma kekahi ʻāina ʻē aku e noho ai. Pēlā ka lilo ʻana o Keʻamalu iā Mānā. A hiki i ko lāua wā i loaʻa ai, i loko nō naʻe o ka ʻimi ikaika o ke kāne a me nā aliʻi. Ma kēia wahi, e waiho, e waiho kākou no ke kamaʻilio ʻana no Keʻamalu mā, a e hoʻi hou aʻe kākou i hope e kamaʻilio ai no ʻAiwohikupua. Iā Keʻamalu i piʻi ai me Kalīpōhuehue, aia nō ua ʻAiwohikupua nei me Puakaʻakuli i ka hale e i ka hale ʻē aku, kahi i hiʻolani ai, me kona manaʻo iho, ʻaʻohe pueo nāna e keʻu i kāna wahine. Hmm. No laila, ua noho ʻo ia me ka palaka i ua pō nei, a pēlā nō hoʻi me ka nui o nā aliʻi a me nā makaʻāinana. Ke kuhi nei lākou, eia nō ke moe nei ua aliʻi wahine nei i loko o ka hale. Eia kā, ua hala kēlā. Ua hala kēlā. I ke ao ʻana aʻe o o ua pō nei, i ke kakahiaka nui, hele akula nā kahu wahine o ua aliʻi wahine nei e nānā. I ka hiki ʻana aku o lāua nei i ka hale, i ka nā i nānā aku ka hana i kahi i moe ai ʻo ke aliʻi, ʻaʻohe he moe mai. A manaʻo aʻela lāua nei, aia i kahi o ke aliʻi kāne. Hele akula lāua nei a hiki i mua o ʻAiwohikupua, nīnau akula lāua nei, Kainō eia i ʻaneʻi, kainō a eia i ʻaneʻi ke aliʻi wahine. Hele maila ʻo ʻAiwohikupua, ʻaʻole i ʻaneʻi. I ka lohe ʻana o ua aliʻi kāne nei, ua nalowale ke aliʻi wahine, a laila kaumaha loa ihola kona manaʻo.